la lisière du bourg, une voûte sombre et 3 chemins de roc clairs. Tous luisent sous la futaie. Difficile est le choix. Les yeux fermés dans le vacarme nature, je vais. Les percherons au travail et l'écho de leurs pieds m'arrive de mon passé. J'entre en forêt et aussitôt l'odeur de cadavres me capture. Les animaux morts peuplent le fond de l'air. Je me déplace seule et mon corps me suit. Parmi les splendeurs encore trop vertes, c'est le pays des ombres vraies qui m'accueille. Mon ouïe guide mes pas plus que le sentier. Aux bordures carnage, terre retournée, terre sanglier, sèche, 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 comme ta gargate. Je fais volte-face. Qui a parlé? Le silence s'abat. J'habite tant mes globes que j'ai mal aux orbites. Voilà que j'hallucine à peine l'orteil dans les arcanes des bois. Je n'entends plus que mon cœur et je me rends compte soudain que les bruits sont les miens, que c'est moi l'étrangère qui ne sais plus comment marcher. J'ai perdu le sens de l'écoute, les anses et les pieds. Le cœur y est, oui, mais le reste. À combien de poiseaux s'écoulent les mots que je ne distingue plus. Ralenti, ralenti, ralenti. Là où les troncs s'éloignent, je dépasse les polypores qui mangent ce qui meurt. La mousse étincelle et bryophyte rassurante. Mais certains endroits du chemin me font peur depuis toujours. Depuis toujours. Qui est là? Douceur du soleil qui traverse la canopée. Je me relâche. Certains endroits, non. Le chemin et toutes les routes humaines. Je me demande jusqu'où les animaux ont tracé les voies et l'homme forcé le trait. Choisir une perpendiculaire inventée, s'enfoncer entre les charmes et les chaînes qui bruissent paisibles. Choisir le non-chemin et... Pardon, pardon. J'ai cogné ma cuisse contre un large conifère. Là, le cri d'une éparvate ponctue. Tec, mon cafouillage est répressible. Stoppé net par la voix italique. Je sens sa présence intérieure, tonnerre tranquille, et les arbres autour paraissent presque mobiles. Il y a une joie longévive qui se propage, un écho à l'écho, guttural et si mélodieux que soudain j'ai le cœur qui tombe, tombe, tombe et se serre dans la cavité première, abdominale. Je relève les yeux et je le crois, je suis de retour. Bonjour, c'est moi. J'écoute, légère, rien. J'écoute, viscère, il n'y a rien. Rien que son eau, son aura majesté. Malgré sa maigreur, je la sais prime sautière. J'attendrai. Vous, les grands érables, vous semblez si songeurs. Si je vous disais qu'ailleurs, à l'abri d'autres bassins versants, les hommes brûlent l'air avant de le respirer, que diriez-vous? Là, plus personne ne me parle, et voilà que je jaspine seule. Perdu, je regarde l'immatériel et les lanières des renoncules dans le courant. L'air est trop doux pour un 2 octobre. Au loin, je vois venir les canards blancs à dos de semois ascétiques. Eux n'attendent jamais d'avoir vu. Je perds patience, allez, la nuit, ce grand sabre va tomber, s'il vous plaît. Répondez-moi, je vous en prie. Je suis comme vous, j'ai les narines meurtries, j'attends la pluie, les tempêtes, les déferlements magnétiques. Et vous, je vous parle. Les canards cancanent et s'envolent une infime seconde avant la détonation qui me frappe les côtes. Au sol, je me vois taupe, mais je reste en boule. Moi, le seul animal à l'instinct estropié. Pourtant, l'espoir me prend. Si le coup est si loin, mon ouïe se développe. À des kilomètres, ça jappe. La chasse est ouverte. Repartir avec la nuit noire dans ma main et sur ma peau, comme une algue, poisseuse mais amie.
Je reste ligotée à mes manques dans cette voiture qui file, libre parmi les épicéas, et fumant le tableau et son galbe. Je m'endors en moi-même, mais je ne cherche plus. J'attends la faille à la blanque pour m'engouffrer dans mes intérieurs tépides, retrouver mes rapides, mes pleines cascades. Les phares éclairent des formes sombres colossales, et je vois des maisons hautes où il n'y a que des arbres. Je sais désormais où se trouve ma résine. J'ai retrouvé le son de mes propres pas. Mais en attendant que je rattrape mes mots, ce moi, coule pour moi. Cela fait 3 mois aujourd'hui. Chaque jour, elle se pose là. Je crois que c'est assez. Je le crois aussi. Eh bien, oui. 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 Je ne sens presque plus sa présence dans le plan physique. La rudesse de l'aube, loin de l'obstacle, est une armure. Décembre est parti comme il était venu. Restent les lampions au village, la neige fondue et la graisse. Je voyage avec le brouillard. Je perçois tout de ses mouvements, de sa texture en suspension. Je hume son air embué qui me rappelle une amie. Autre univers enserré d'eau, autre temps. Passé le bitume, j'accélère. Je connais les longs chemins par cœur. Sur tes berges collées de givre, les aulnes ensommeillées s'offrent en spectre à ta surface. J'avance sur ma propre sente, caressant les troncs des marcessants. Il se met à tomber les cordes et chacun de tes coudes me regarde, dans l'attente sans doute. Ce moi. Pendant que ton eau grossit, grisée, chaque mot descend, descend, descend dans les pieds, se met sur la pointe puis remonte, remonte, remonte comme ton eau remonte jusqu'à la langue. Te voilà dodu, ce moi. J'entends tes cris d'allégresse. J'exalte ton eau et mes propres choix. 3 mois déjà. Je reste en terrain riparéen. J'étais exsangue, mais dans ta crue, ça y est. C'est l'ivresse de dire qui déborde. Tu me pousses encore. Tu libères plus loin que moi. Les eaux entre les eaux. Plus loin que toi. Je t'éclabousse de mon rire quand tu m'asperges. Et les biches à mon approche ne se demandent plus quel est cet accident, ce machin maladroit qui fait le raffut de 3 éléphants. Elles me regardent, l'oreille tendue, et me laissent vivre sous leur ciel. Oh, j'entends le brasier se former au fond de ton lit. J'effleure l'amphibole froid, parcours des doigts la texture grenue. Tu m'enseignes le laisser venir, la patience des saisons. Loin de tout cirque social, je cours ce matin après 3 lunaisons. Le long de ta berge, comme une enfant, un petit animal dans la joie qui se propage, et j'entonne avec toi ce chant improvisé. Laisse couler, laisse couler. Les opinions humaines, les biais, la glaise cérébrale et tout dévale sur mes pieds, dans ton lit que tu élargis. Laisse couler, laisse couler, laisse couler. Le gosier moins sec, je te laisse circuler. Tu enveloppes mes chevilles, mes envies, tu me fais glaçon. Mais ton absence dans ta présence, ta façon de ne pas t'annoncer, de ne pas réclamer, d'être au monde et de couler. Laisse couler, laisse couler. Me redonne des couleurs. Et sur mon parcours, c'est l'automne qui s'imprime. Je revois les feuilles vertes, jaunes, brunes, rousses, rouges. Je repense rouge, je repense à ma page rouge, ma page intérieure, qui a repris forme à ton contact. Je la sens maintenant, qui gonfle, mangeant les fruits de tes macles. J'en suis presque certaine. Tu déplies mes errances dans ton courant, qui a repris forme à ton contact. Et tu cours, tu ris, n'est-ce pas? Regarde-moi ce moi. Regarde, si tu ris, je ris aussi. Ici, je ne sais plus si j'écris dans le livre à naître ou en dehors, mais le bruissement est infini. Les petites majuscules dansent, s'éronient du vent, dans les feuilles, dans le temps. Le barrage sur le point de céder, en moi l'adventice déploie ses rhizomes auprès des potamons nageants. J'avais perdu le flux, mais il m'a retrouvé. Ce moi, ton eau attise le feu du ventre. Il faut maintenant que je ralentisse, car je crois entrevoir ma dernière halte, le point de départ du reste de l'œuvre. Le jour décline déjà. C'est le retour de la nuit cobalt. Ce soir, je ne rentre pas.
vous.